সন্মানীয় অতিথি, মুখ্য অতিথি ডক্টৰ তুলিৰাম ৰোংহাং আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে। সেইকাৰণে মই তেখেতক ভাষণ ৰাখিবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ। Hemprek longle-tik. Hemprek longle-tik. No Autonomous State. No Autonomous State. Pini phulkimo along tokjir pen, mo ta ilitum ingthirvet pen, laso biponvek nangji, ajir dingklui pen kachesong, Karbi Anglong lapen Dima Hasao, West Karbi Anglong, Bharat kachari aron along ketok dak Article 244A, Autonomous State, laso kachesong ingtonte pin pen, vangbom vangbom pen, non ingdeng phlikep an ASDC, Autonomous State Demand Committee, laso amahang kethek. Aphrangso nanglo ko mensing nangli chesa nanglo ko supulote. Lasi lahai jete ne et nangpon hon ke. Non la MP akehai pen hala non MLA akehai chelangpi. La MP akehai abang ke, hala bojar along ta hoi, mo la inter atum, ne Atmarsing a-building along. Non MLA aphan ke aphrung tanglo pu masi ita pen si kevar ke. Amat ita pen varlo, ita kevar ke lake MLA man sita non man ke. Lasi, halaso ahut abang ke ilitum repeat nangnelo pu. Ilitum theklonglo UC, Kaskom ASDC pen lapen an chobhonglo, mo MP akehai ta thanlo. Lapen ke ako ASDC pen CPIML nangchobhonglo ta Karbi ansi kachechok kachetheng hemrit kachipri. Non Terang Sangho hem ta president hem ta avepinlo bon ili kachini ateng te. Hemsing Ingti hem ta avedetlo, Longsing Tokbi atum hem ta avedetlo, Diphu nangkapju hem labang ke non building hem si dolo he. Halaso ke avedetlo. Lasi laso a-repeat nangnelo. Non ke common issue Hemprek aputhak along itum. Neli pherere pinsi pini dak ASDC meeting along nangtum. Neli ke BJP pensi kehai a-CEM si ma. Seta neli pherere pin, pi apotlo ma, ASDC ke Autonomous State kehang aphan arjap thip pusi neli nangtum nangtumlo. Ako ladak nangtum ajoine pensi neli dak la ASDC amahang kethek, Hemprek kehang kapangtangji amen pensi neli nangtum pen, neli CEM mande, ke mande apot ta ako kesun nangji pulote suntu ta nening oi don nang itum. Lapen la ASDC amahang kethek amei along nangtum nama nangtum pensi ne. Jen election rem deji puta dita ning oi don nang itum lake.